hari Rabu kemarin. Kita lihat dan kita saksikan bagaimana keterlibatan para pembalap-pembalap yang junior ini bertarung habis-habisan dan akan menonton sebanyak nomor atau. Bagaimana penonton, bagaimana? Oke, terus. Di mana keadaan Afrika? Kita Apa yang terjadi pada Afrika, saudara-saudara? Antara Dewa Buet asal Sumatera dari Kota Khas Dewa Putra Sumatera Selatan. Sementara pembalap lain akhirnya.